Matamgi Manipuri Wari, journalist Tabiriba, Khoipam Namakpu, Daramna Ojari, Nasisum Hausangum, Ojagi Lamhenbi, Yankima Pusu Batankak Amok, Buduna Lagjari, Mayampuna, Taminarasi. Lai Josepun Sibun Haido, Tajek, Nuklama Maitondo, Kangan Hanjunki, Makokdo, Haifet Nom Laduna, Yamnungai Tanaga Hairakli. Oh, Konade Wari Ino. Bunsibaso, Sakpam the Sogong Hongde, Manabadum Kumlakli. Nang Dali Shambadagi, Wari. Lai Jaduyam Gantabi, Sandana. A Koishoyang White, Damjana Tabakatauraga, Gary second in a Malaysica. Laiduni. Nasidi, Grandam Jaraba. Yen Jatare. And join Hibasindo, Sidagi Kamalige. Sidagi, Kitang Chatlaga lady. Nasisi, Noita Mujanaga party, Nang Pajana Pubini hair. Parso, Kashum the Kaida, Nasum Langin. Pobagi China Dudine, Pung Pavanati. Adu the Gihan Machanaka Kangduna, Laglabani. Howjiki, Karantaki dread the Damcha. Bunsibado, take a nogli. I could my pomicity, Tonayam Permine. I could the Hanasum Paida, Damcha than a bow, Mitibon Kibewan. Jummy. Ado, Swidadi, Cafe Kitang Lapna the Basu, Madame Sitin Kidarana Bakali. A Chapotka, Amtale. I saw her to Lapada. How to Pukari get up on Chakman just selected now, books a big tell, Gam the Janin dread the Damcha. I need a worry son and Sanaraga, Garido some Taurpana, Jingia de Oxalabli. Nancy so, Mangi Matung some inne. Tanjada, Nancy Gifondo, Golag Baduda, Garido, Lambigi Matai Amada, I fit Kamaduna, Bake the Gifondo, Lautorag Laga, Fondo by Kali. Hello, Ras. Miss, I'm in a harbor was at Tumbro. Serpunsibaga, Lai Jagat at Minacrar is a Senglico. Ras the Saurup Hirakliba Wanduda, Nancy so, Saurup at the Mukumlakli. Jummy, as a quick madam say, when Sibana I could consider Lagduse, Lai Jagalona Marilena Bagurum. I could have Jake, Mangimatum the inner. I could him among to the 1,000 crab and Hojak. Oh, I in a day, Serpunsibado, school like it okray, Lai Jagalapna Crabo in the Kalaga, Lai Jana 12 to Bangar City, Arimbataria. Hi, I do get a mugda, Nankarishwar Nuko. I am mit a hybida, Doxy. I'm a pumps a lady bunny, no shula. Punsiba say, egg is nabani, Nangis nabani. Mane bu ikai piram laga, Laju will occupy a say. I saw my among said up yam ikai. I tenati, Nangsoni. Nangang oring a dege, Nusi Jarakba, Kanjarakba, Senajarakba, Kungang Amata dege, Dupibo, mean to Henki by say, Honade, Ganadilla, Nasitan Jaring I said, Serpunsiba say, could me among said up, ikai bisi. Ras to so, a song of Gimayana, dung the gary or a cantade. Hoy miss, Matam Chupada, Sarna Egalambida, Dinkangoy Dona to Maglakiban, Kang, Nasidi, Limnam the Tar. Adoni, a queen a Kang the beginning. Nahan Makasune, Lord Nalona de Unarangani. Nasidi Mogila Tiru Batanjada, Oiben, I get nobody. Nancy Ras the sound about Wakaya Hijeli, Adu worrying Haxanaraga Tamna Creek, Phone Hectam Kibaga, Nancy so, Punsiboy Gimanagda, Garidu Taujeli. Asom the Punsibaga, Lajagaso, Jindugi Matai Oirapna, Opering Hauridugi, Mukong the family. Ani the Queen and Lapna Rubanara Kandi, Hanan the Gay, Kangang Sinabagom, Nuxinabaso, and get Pogum Dodi. Family Dumaso, Yamnak Pamine, Punsibado, Lajaging Masamduda, Munaging Natuna. Nasamadam Sambado, get away Talino. Lajaso, Matunopom Tokladuna. No ma, Damjagawari Sanaring, a Quemamana Pabanamita. Altuda, a Quita Mojana, Lam Henmalina, some sick of Talinine. Some cock Talaga, Damjagawa Kakok, the Basimangakri. Bunsibaso, no fit Katawduna. Hoini, Renbir Maso, some the diner, Pagadraba, Minung Sinababa. Yam Pataban, a quichi rido. Bunsibado, Lajagimaka to the Payaduna. Guina, Uru the Bader Kandi, my Pombi Oiramdi, my Chapi Oirami. Lajaso, I never come completely. My Chapi say, Ganano Helena, Damjano Helena drop. Bunsibado, Yam Ingna, Daknaga Hirekli. Anga, Nang, Yamaram Ganiko. Numid in the day, Nangapiro Padarido, Baraga, I see him copy. Damjana, Numid Nika. I don't dig Iraga Kappa. I can't want a Lamgane, Gam Kalamgane, Dari to Nasakini. Yari say, I see was it to Ossi, Atopa Moina Sanarsi. How keep a talk sindo, Ningsinaga, I saw Pun get away. Laja so, Hoy Haibago, Makopinom Natuna. Ado Damja, Nang Nagi give Pini Hambado, Gorbo, give them to Slayer, Bode. Bidoini,
ꯌꯥꯝ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯒꯤꯞꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯗꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯒꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯒꯞ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯒꯤꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯒꯤꯞꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯎꯗꯅ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯁꯅꯥꯒꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯤꯕ ꯊꯨꯡꯅꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩ SDO ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯅꯪ SDO ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯪꯀꯟ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯆꯨꯂꯦꯁꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯀꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯔꯣꯟꯊꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯆꯤꯞꯊꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯈꯪꯀꯧꯇꯨꯝ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯍꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯁꯨ ꯁꯨꯛꯆꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯁꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯁꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯝ ꯇꯦꯜꯂ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯝ ꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯝ ꯇꯦꯟ ꯀꯛꯅꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯊꯈꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯪꯀꯟꯅ ꯀꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯀꯥꯔꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯄꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯗꯨ ꯅꯧꯊꯔꯗꯨꯅ ꯗꯥꯝꯆꯥꯎ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯝꯂꯒꯦꯕ ꯗꯥꯝꯆꯥꯁꯦ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯅꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧ ꯉꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯀꯞꯍꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯗ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯁꯦ ꯃꯤ ꯏꯁ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯤꯕꯨ ꯄꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯅꯣ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯠꯄꯤꯅꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯗꯤ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯍꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯂꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯗꯥꯝꯆꯥꯗꯤ ꯍꯟꯅꯨꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯂꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯇꯥꯈꯠꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯤꯔꯒꯦꯅꯦ ꯍꯟꯅꯨꯔꯣꯏ ꯂꯤꯗꯦꯗ ꯆꯤꯔꯥꯏ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯟꯖꯨ ꯁꯥꯔ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯗꯥꯝꯆꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯥꯡꯗꯣ ꯃꯇꯨ ꯑꯣꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯖꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯟꯖꯨꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯅꯤꯗ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯅ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯁꯦ ꯄꯨꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯣ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯖꯔ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯀꯣ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯗꯥꯝꯆꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅꯕ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯍꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯐꯠꯀ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯇꯝꯂꯒ ꯍꯩꯇꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ
Ish, adudi kamaina pusindoiba. Yarise nga, tingi, janaba tawrsi. Horen fonda wari sanarasi ko. Ima! Punsiba sa mamaylo sa thorak laga. Katorge. Lahi jado, makut ani duna, mamitu da noyer duna. Mitat talaga no mapasyon krik. Kaday, aying bigasi. Asi haraga punsiba do, lahi jagi mamaynak na jang salak laga, makut ani duna, lahi jagi mamitu da para duna. Namito, tap na pang thoro nga. Lahi jaso, mamito tra-tra ga kabla duna, tap na pang thorakli. Punsiba so, taha na. Ngako ko, mito kap ka do, tinamalay. Lahi jaso, mapito tap tahar duna, mamito kap na buhot na. Punsiba sa pagkitagi, Romaldo, yam to na law thorak laga, lahi jagi mitagi tindo, tap na law thok buhot na ringay, tirak to dani. Hay, kaino, noy na jinga sila tawri se. Napa magi konjol da hayak bani. Punsiba ga lahi jaga do, kang break kangi, tindo sa law thokri. Lahi jaso, mamito da, makuto na noy duna, mamay dulay thokri. Punsiba so kanano haibago, mamay dulay thorakli. Masak kang daba napa ahumari, liip na galay ramba do obada, punsiba ga lahi jaga do, kanging yingli. Napa sing do so, yam sam jang salakli, punsiba ga lahi jaga so, hamlampa do, tap na hugali. Napa amana, konjol na kantag. Hay, noy katay dagilak pa no, numitang wairam sada. Kaino noy na, jingyan sila tawri se. Kun sida lari ba mising say, noy na pagyo na kadro. Noy hawjay, kay nakalura ha. Napa dagi wando tabada, lahi jadi, kibada loyri. Punsiba gi matung na jan salatuna, sukjilaga, liip na galay krik. Punsiba so kigan haibago, lahi jagi makuda para duna, yam tawan sada kumnakli. Kay nagaturi say, kari maram gido. Ako na kari aran ba, tapag tawki ba gino. Napa mo na mo. Hay, yam usita na gaso hari ne. Nangga na physical, layram liba pipam do, kay sutaw dahay garo. Punsiba na kumdringay, napa mo duna lahi jada, haifit ing na duna. Iyan ba, nupisidi, sarsanahal gi machado na dro. Napa do maso, kang sinandaba sar duna, haifit ing na duna. Mahani ne he. Asugam na angang oriba mana so, pakang oriba siga, jingya sida program ko daw dana. Ado so, narak mong sumarak sida. Konsinera galay ramba, hay, nang niyam na tauraw. Lahi jado, kiba da loyri, makalab ka do, thak nagdagli. Punsiba so, sat ka kumlagli. Noy home, yam angang so iri, wakal kara tanasi. Ako'y aram matabog amna taw kibanati. Angang say, mitati na majang kiba do daw, lautok pinambani. Asibog yam magkairage. Napa amado, yam ping na, punsiba kimanagda, jang salak na do na. Nang na dubai na hajilaga, ako'y nagda tajaradra. Mathong maram khangdaba nagna, angang macha sida, moy thiyam tawraga, mapam sida, okta bali chuchat payabra. Hawjug man ako'y ani, kay nakat kani. Lahi jado, kimandana, makut ani lo naraga, kapli ga hayrakli. Ibong se, ako'y kay shuwa kay pataw kibalayti. Ako'y mapam sida tawlaga jatkraki, ako'y bakay na datikat pigano. Napado, kanglaw galaw kalagli. Hay, taning diyaw tabi, kapsinara ka nuko, yingning de. Punsiba do, tumina lay tupang ang lagdri. Fondo sa law torok laga, call tong nabuhan na ragli. Punsiba ki makutagi fondo, lupaman, set mula do na. Kanada do, nang na fondo kay tawr se. Is, nang yam power na ha, phone ka tawda na. Hay, kana le, kang siking ko chuchalo, oktobok tabi ani se, kay nakasi, sandal pa rin huwan se. Napama jen kri, lai jaso, punsiba ki lang tum do da, kana pa sila do na. Damja, kay nakat pa di ikayi. Punsiba do, lai jabut ham jilagli. Kaloy se, ako'y nagkari anam matabag tawagi, kay nakadoy no, nang pakal kanuga. Angang, nagyan daw. Asingaran ka punsiba do, lahi jugi makuto parang ka, nupado ki mamang do na jang sala do na. Ay nasawag rin nga daw, na punsibang nung dati na, phone na piro, matam si Tengkri, ako'y talagi. Nupado, sakyam takat nagahayrakli. Kay daw bagi chatoy ba? Og tabog tabi na kuya ni, machilang biyari. Mayam la agaw, kay nakaladaw ni. Punsiba do, handag di asawa do, pathabang amdri. Lahi jugi kudang do, sa thadok laga, nupado ki mamay do da, gina pop-pop tanjali. Lahi jaso, masada pakat kita na, ako'y ba do da, ko'y jen naga, ko'y law-lawri. Kana lagi, mihi funere, amtakan biyo. Napa amado so, punsiba ka, nupado ka punaba do da, jen salag do na, punaba do yawri. Lahi jaso sumlawran badagi, napa anido ka, punsiba ka punaba do da, maso jen salaga, napa amagi masam do, lam do na po'y walak nari. Talag do da, amit ka ras ka, kongi mi karagaloy na na, jen salag do na, punari ba do kamtog basay. Ras do, punsiba da yung laga, kang sinanda basar do na. Sir, amit so, ngakni yung laga, tablap ka hayrakli. Sir, kayo no tawri siba? Sir, magna, sumay no tarungan ni haibadi, tajada ba ni? Punsiba di, ras ka amit ka uwa do da, wakalukit ang chawtogli. Amit, ras, sir, kay syura matabog daw di. Mo nila na hajin ba ni? Mayam say, amuk tanang kuya ni na, gyan tahalo.
ꯔꯥꯖꯇꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯊꯗꯕꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯔ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯍꯧꯁꯦ ꯁꯔ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯔ, ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯩꯔꯞꯅ ꯔꯥꯖꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯁꯔꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯅꯔꯕꯣ? ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁ ꯅꯦꯟꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤ 2-3ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ, ꯑꯣ, ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯜꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒ꯫ ꯌꯥꯏ, ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯔꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯌꯣꯛꯈꯠꯄꯤꯕ, ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯅꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ, ꯃꯤꯁ, ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯤꯕ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯝꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯦꯟꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯅꯧꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯝꯕꯦ, ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ, ꯉꯥꯛꯇꯪꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯁꯔ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯣ ꯔꯥꯖꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯀꯨꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯔꯥꯖꯇꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ, ꯃꯌꯥꯝ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯔ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯄꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯤꯗ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯁꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯁꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗ ꯁꯔ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯅꯔꯕꯣ? ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ, ꯗꯥꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯍꯜꯂꯁꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯖꯦꯖꯦꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ, ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ, ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯂꯥꯏꯖ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯅꯄꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯎ, ꯁꯔꯒꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯔꯥꯖꯇ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯨꯡ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯆꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯇꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯍꯧꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯛꯐꯝ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕ? ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯤꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ꯂꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯃꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ, ꯏꯪꯗꯦ, ꯄꯥꯈꯠꯄꯗ ꯏꯪꯕꯒ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯗꯥꯝꯆꯥ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ, ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯣꯏꯕ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯔ ꯃꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫